Tere päevast, hea Postimehe lugeja ja Postimees TV vaataja. Oled sattunud vaatama järjekordset saadet sarjast Peetri Pilk, kus erinevate oluliste Eesti inimeste ja arvamusliidritega arutleme erinevatel päevakohastel ja vahel ka igavikulistel teemadel. Oma tänaseks saatekülaliseks olen palunud härra Andri Kiige, spordiajakirjaniku, viimasel ajal ühiskonnas, ma arvan, kõige tuntum nii saate meediakriitika ühe autori ja tegijana kui ka näiteks Facebookis sa modereerid meediakriitika kommuuni, mida mulle endale näiteks meeldib väga lugeda, et seal on selliseid, vahel on ka vihaseid kommentaare, aga vahel hästi häid selliseid meie meedias toimuvate erinevate artiklite analüüse, aga tere tulemast. Tervist. Ja võib-olla esimesena küsikski sult, et just nüüd lahvatas päevakorda see presidendi ja välisministeeriumi konflikt, et president siis Euronewsile hästi põgusalt ütles, et Euroopa võiks ka laua taga olla ja et siis mingi nendel läbirääkimistel, mis nüüd täiesti ametlikult Venemaa, Ukraina ja USA-ga siis kolmikuna toimuvad, et seal võiks olla ka keegi Euroopa esindaja. Mõistlik võte oli, et kui see on, et siis mingist suurriigist, mingi ikka tugeva seljatagusega ja on tekkinud nüüd avalik konflikt. Mina ausalt öeldes aru ei saa, mille ümber see toimub, et see meenutab nagu sellist, ma ei tea, isiklikku või poliitilist konflikti, et kuidas sinule, kui ju nüüd ma väga sageli näen nii su Facebookist kui mujalt, et käid Ukrainat aitamas ja vahel rindel, et oled kogenud nagu ütleme siis, kas nüüd rindemees, aga vähemalt rindele abi viia. Et kuidas sulle see päriselt nagu põllul Ukrainat aitava inimesena, mis sa ütleks selle peale? No, see jättis sellise mulje, et mulle nagu tundub, et esiteks, mida president nagu ütles, ta mõtles iseenesest õiget asja, et Euroopa kipub jääma, eks ole, suurtes protsessidest natukene poliitiliselt kõrvale. See oli see mure, mis teda kannustas, kuid see, kuidas esiteks ta selle välja ütles ja võib-olla ka ma isegi julgeks öelda natukene hooletus, millega ta lasi need sõnad lendu. Kõigepealt andsid muidugi, ta ilmselt ei näinud, kuidas neid sõnu võidakse kasutada, aga neid kasutati, mitte päris nii. Ja kokkuvõte on see, et see, kuidas ta nagu välja kukkus välja niimoodi, et ta on kogu Eesti sellise viimase 4 aasta välispoliitikaga tõepoolest vastuseisus, et ta tõepoolest nagu on sellega konfliktis ja välismeedia kasutas kohe võimalust nii-öelda genereerida klikki ja näidata sellist vastuolu, mida võib-olla tegelikult ei eksisteeri. Et võib-olla on natukene põhjus ka selles, et ega ju president ei ole välispoliitikast nii tohutult kogenenud. Võib-olla tõesti, mulle jäi umbes sama mulje, et see on mingi, võib-olla paar sõna ütles hooletult, aga tegelikult see konflikt oleks olemata võinud olla. Et rääkigu oma vahel, et ärgu tekitagu Eestisse mingeid mitte vajamine või salaping või selliseid, Nüüd anti kont kätte vastastele ja nii vastastele kui klikimeediale ja kollasele meediale profiteerimiseks ja mingit täiesti mõttetut, mitte kedagi kaitsvat ega aitavat lõhede üles. Aga muidugi välisminister kasutas võimalust omakorda seda vastasseisu suurendada. Just see ei meeldinud kohe mulle üldse ka, mis tuli sealt välisministri. Selle asemel teha hommikul saata välja nii-öelda kiiresti mingid avaldused, mis oleks asja silunud, selle asemel kraageldi edasi. Tais kohvi ja rahulikult võtta ja jätta nagu selline avalik konflikt ära. Jalutuskäik karges õhus. Just. Aga lähme nüüd oma esimese uudise juurde, mis käsitleb kahtlemata kogu selle viimase nädala ja tegelikult ka pikema aja kõige tähtsamaid uudiseid Eestis või ütleme isegi katastroofilise tähtsusega uudiseid. Tuli siis Tartu ringkonnakohtu 2. astme otsus Priit Humala ja Parvel Pruunsilla kohtu asjas või farsis, seda demokraatlikus õigusriigis ei tohiks sellist asja olla, et seda on nagu häbi pealt vaadata. Loomulikult ka mina ei ole erapooletu, ma ei tea palju sina, olgu Humalat või Pruunsilda tunned, eks Tartus me kõik tunneme üksteist ja patrioodid hoiavad ikka kokku. Et seda kõike lugedes ja ka seda kohtuotsust lugedes, et lihtsalt ma ei tea, kuidas karp kukub nagu lahti, eriti selles kohtuotsuses on punktis 100 veel selgub siis, et prokurör või prokuratuur olla veel avaldanud oma hämmastust või õigemini paha meelt, et kuidas kohus nagu julgeb
diskrediteerida kapot väites, et ja üldse selle teemaks võttes, et need salaagendid käisid siis politseiagentidena seal korporatsiooni üritustel vale nimede all ja veel prokurör on siis väitnud, et sellist asja, kuidas kohus üldse on nii jultunud, et ta teeb sellist asja, et annab hinnanguid üldse ja diskrediteerib meie antud juhul siis kapot, et mitu selle ala tipptegijad, nii advokaati kui politsei uurijad, kellega juhtumisi enne seda saadetki suhtlesin. Üks ütles, et ta ei ole 25 aastat kogu oma karjääri jooksul midagi sellist näinud, mis selle protsessi ja ka selle politseijuhtide protsessi juures toimus, et see meenutab, minul hakkab see üha rohkem meenutama 30-ndaid ja vaikiva ajastu, ütleme, poliitilise politsei tagasitulekut, et kuidas sa seda kommenteerid, et siis kas kohtul ei olegi enam õigust seisukohti võtta ja kaitsjad argumentidele vastata? No ja see nii võib juhtuda, eks ole, kui sa oled, ütleme, kas ise kapo või prokuratuuri töötaja ja millegipärast ei ole sattunud ise kapo lehele, kus näiteks räägitakse sellest, kuidas tuleb teostada või üldse, kuidas Eesti Vabariigis on järelevalve sätestatud kapo üle. Seal on siis kirjas, et üks selline instants, mis peab kapo üle järelevalvet teostama, teadupärast on siis kohus. Ja kui kohus mõistis mingisuguse kapo uurimistoimingud, mis läbi viidi mitte seaduspärast, ehk siis teostati sellega neile seadusega järele pandud järelevalve kohustust, seega selle kohustuse etteheitmine, ütleme, šokeeriv on võib-olla kõige vähem selle kohta öeldud, et see on tõesti absurdne, selles mõttes, et kui sa mujalt ei leia seda infot, siis mina oma enda ettevõtte või oma enda institutsiooni kodulehel ja loe sealt, eks ole, et kes sinu üle järelevalvet teostab. See ongi, kõik on niivõrd ulmeline, ühest küljest on selline farss, eks, sest iga eriala spetsialist teadis, et selline asi ei saagi hästi lõppeda. Ja ka ma ei tea vist enam ühtegi inimest, kes ei arvaks, et see on poliitiline tagakius, välja arvatud võib-olla siis mõni koalitsioonierakond ja kes siis ka valitsuse pressikonverentsil kuuleme üpris vihast sellist anonüümset juttu teatud rahastaja, siis Isamaa rahastaja kohta, eks, et veel ka teatud poliitiline surve sinna juurde, aga et oled ise sellel teemal Postimehe kolumnistina ju kirjutanud mitmeid artikleid, et võtamegi nüüd ühe sinu viimase artikli Andri Kiige kapo juhi vastuoludest kubisev intervjuu mõjub kui häirekellade helin. Et äkki see ilmus nüüd natukene aega tagasi, aga see tundus viimastest sellistest analüüsivatest või arutlevatest lugudest selline asjakohane ja ajakohane, et praegu just, kuigi see oli paar nädalat tagasi ilmunud, aga et just praegu esile tuua, et äkki sa nüüd kommenteerid, et mida sa oma artikliga, mis sa siis leidsid ja öelda tahtsid? Mida ma öelda tahtsin, oli see, et kõigepealt ma lugesin ja analüüsisin siis neid Pallosoni väiteid, mida ta esitas siis selles praegune kapo peadirektor. Ja probleem oli selles, et Palloson minu hinnangul tuli tegelikult sellesse saatesse lihtsalt jama ajama. Et ta ei tulnudki tegelikult tõsiseid vastuseid või sisulisi vastuseid andma. Ta tuli lihtsalt andma mingeid formalistlikke vastuseid ja proovima mingis mõttes kuidagi parandada seda hetke kuvandit. Millegipärast ta arvas, et hea taktika selleks on ajada lihtsalt kägu avalikkusele ja see, et ta kägu ajas, see oli ilmne, ma lihtsalt püüdsin mingis mõttes seda siis nagu argumentatiivselt näidata, et miks see täpselt kägu on, et tegelikult oli see selles mõttes keeruline need analüüsid, et seal ju ei olnudki sageli sisu. Näiteks mitmel korral või kas ühel või kahel korral ütles ta mingisuguse hinnangu kohta või lihtsalt väite kohta, et see on fakt. Ta ütles näiteks, et täna praegu väljas paistab roheline päike ja see on fakt, eks ole. Aga kui sul ei ole selle kinnituseks mingid tõendid esitada, mingid andmeid, mitte midagi ei ole, sa lihtsalt esitad väite, siis tegemist ei ole faktiga, eks ole, tegemist on väitega. Et juba see, kui sa ütleme, väidete defineerimise tasemel juba ajad käguna, siis see nagu näitab, et me ei ole siin tegelikult nagu tulnud tõsist juttu rääkima. Ja kui kapo peadirektor tuleb ajab inimestele lihtsalt puhub hambasse piltlikult öeldes, siis see näitab kõige muu kõrval, et tegelikult selgelt probleem on. Tavaliselt häma aetakse siis, kui midagi üritatakse ju varjata. Ja täpselt selle sama teemagi kohta, et see olla ju fakt, et salaagendid vale nime all käisid siis vaba aega veetmas. Kahjuks ei ole viimasel ajal üldse käsitletud seda, et kui ERR selle uudise tegi
koos fotodega siis, kus valenimede all uurijad käisid informatsiooni kogumas ja pildistamas ja nagu luurel. Et Tartus oli juba aastal 2022 oli teada, et kogutakse infot ja igasugu kummalisi asju, filmimisi ja kõik, mis seal teostati, aga et küsimus ongi, et selline täiesti tuime eitamine, et näiteks mina praegune Kapo juht, et ta ajab ju mõistlikku juttu nii Venemaa teemadel, kui mulle on ta sümpaatse mulje nagu jätnud, kui kuulata kas tema intervjuusid või ükskõik mingid seisukohavõtlusi, et siis see hämmastaski, et sa lihtsalt, kuidas sa ütlesid, ajad kägu või? Ma kardan küll, võib ka kasutada sõna kelbast, aga lihtsalt see ei ole nagu mitte tõsiselt võetav jutt, mis sealt tuleb. Selles mõttes ma olen sinuga täiesti nõus, et ega Kapo on reas asjades ju näidanud, et seal tänaseks on küllaga kompetentsi ja need teevad mitmetes valdkondades raudselt väga head tööd. Ma ei kahtle, et näiteks ütleme selline Eesti vastuluure ja välisluure, mida nad kindlasti ei tee üksinda ja nii edasi, aga nad kindlasti esindavad. Seda saab ainult, pigem on siin välismaalased suurema hõlaga loomulikult kui meie, aga kindlasti infosisendid tulevad häid tulemusi. Eks, et infosisendid võib-olla tulevad väljast, aga igasugune analüütika ja ma usun, et nad on väga professionaalsed ja mul ei ole mingit nagu soovi nagu edastada sellist sõnumit kuidagi nüüd, et Kapo ajab nagu vale asja. Ei aja kindlasti. Küsimus ongi, et aga mis ühest ka Sinisalu siis Õhtulehes oli üks intervjuu ja mitmeid on olnud, kust tuli välja, et antud siis härrasmehe endise direktori jutust tuleb välja selline enda rahva pidamine põhiliseks vaenlaseks, kus on see, mis see oli, et kui oleks koroonaaeg edasi kestnud, et siis oleks see lõppenud vägivallaga ja see on sama retoorikat, ütleme 21 ja 22 seda teatud riigistruktuuride ja ka vastava organi inimesed kogu aeg rääkisid, et nüüd on kohe vägivallalaine tulemas, juba visati politseiniku lumepalliga ja ühesõnaga ja sellest hetkest alates tekkis kahtlaselt sarnaselt muide isegi USA-ga, kus sealsed organid hakkasid oma rahvast nägema põhilise vaenlasena, tekkiski juba kuskil 2021 tekkis, tõenäoliselt see on ka varem olnud mingite inimeste peades, aga hirm on eelkõige oma rahva vastu, sest selle rahvaga ei osata suhelda, tõenäoliselt ise teatud sellised ninamehed teavad, et nad on väga palju valesid asju teinud ja nad tõsiselt kardavad mingit rahva pahameelt. Ja siis see on kuidagi süvenenudki selles, et nagu põhirõhk viimasel ajal ei lähe mitte Vene ja Hiina, ütleme, kui meie päris vaenlase vastu, vaid nagu Eesti patrioote tihtipeale, mida kahtlemata ka Pruunsild on, eks, et me nagu kiusame ja ahistame Eesti patrioote Eesti riigina. Ja see sisevaenlase konstrueerimine, sest me teame, et eestlane ei lähe kuhugi. Mõni üksik hull on heal juhul võib-olla kuskil mingi 5-liikmeline rühm äkki kuskil, ma ei tea, teeb mingi kummalise asja, aga mina ei ole Eestis kunagi näinud mingit ohtu mingiks rahva ülestõusuks või põletamiseks või laamendamiseks, milliseid ma olen vasakäärmuslaste poolt näinud nii Berliinis, Pariisis, Lilli linnas viimatigi. Et kuidas sulle selline mulje on jäänud, et see sisevaenlase selline progressivistliku valgustatud inimese meelest sisevaenlase konstrueerimine patriootlikust ja konservatiivsest eestlasest, mis siis kanti üle kõikidele. Ajalugu kordub selles. Loomulikult erakonnale Isamaa ja üldse kõigile ka. Kui me vaatame ajalukku, siis ei ole ju midagi uut, et pilkkorra Venemaa ajalukku näitab, et alati, nii kui on hakatud riigi tasemel kruvisid kokku keerama, siis sellele järgneb kohe tavaliselt see, et salapolitsei loob sellise sisevaenlase narratiivi ja hakkab sisevaenlast otsima oma maalt. Nii oli see 20-ndatel, 30-ndatel, nii oli see kusjuures ka peale seda Hrutšovi sula, kui lõpuks Brežnevist sai pukki ja määras Andropovi, määras salapolitsei ülemaks, siis uuesti sama lugu täpselt, hakkasid tulema kohe dissidentide vastased kampaaniad, see oli vist oligi 2 põhilist narratiivi, dissidentide vastan ja ma ei mäleta peast seda teist, aga umbes samast seeriast ja see on tavaline asi, et peale sellist mõõdukat vabadusperioodi, kui tekib tsentraalsem kontrollisurve ja tahetakse, ütleme natukene suuremat kontrolli rahva üle saavutada, mida siis rahvas sageli tajubki totalitaristliku sellise suundumusena,
see on tavaliselt üks selline sümptom ja see, et sa praegu selle sümptomi välja tood, minu meelest ka viitab sellele mingis mõttes kaudselt justkui kinnitaks seda kriitikat, et see, mis meil täna toimub, on ikkagi kerge selline totalitariseerumine. Jah, et meil on üks haru on kaitse, selle ees on kaitse, et meil on vähemalt üks riigiametnik, tõenäoliselt see on teatud juhtivate, võib-olla neid enam ei tööta seal, võib-olla, kes teab, eks, koos mingite muude siis selliste juhtivate teatud ametnikega, et see on muutunud poliitiliseks politseiks. Et meil on see Polpo aeg oleks nagu tagasi, kuigi see sõna peaks olema kaitse, et meid peaks kaitstama, mitte meie enda inimesi ja patrioot rämedalt ahistama siis ja tegema seda ilmselgelt ka ebaseaduslikult. Ja samas täiesti vilistades igasugusele kriitikale, nagu sa oma artikliski välja tõid, et see selline täielik eitamine asjadel, mis on ilmnähtavad, ma tooks paralleeli kanala siis ukse ees oleva rebasega, kelle on jahimees kinni võtnud. Ja siis rebane üritab, tal on kanasuled moka ümber ja veri tilgub ja siis rebane seletab, et ei, mina olen taimetoitlane, et mina ei murdnud neid kanusid. Käisin öösel valvamas. Mina olen hea rebane. Käisin öösel valvamas. Mina käisin hoopis valvasin kanu ja et lihtsalt see ongi täiesti ebausutav. Me oleme sellises kohas minu meelest, kus täna tegelikult kogu rahvas on pandud fakti, et nad vaatavad justkui kahte musta kasti. Ühe peal on sõnad tähed kapo, teise peal on näiteks prokuratuur kirjutatud ja ega nad keegi me täna selle kasti sisse ei näe rahvas ja ei näe tegelikult ka need osapooled, kes on siis pandud tsiviilkontrolli rahva poolt teostama. Me võime ainult oletada ja seda me siin nii, nagu me praegu teeme, me räägime sellest, kuidas asjad paistavad, kuid meil puudub võimalus tegelikult asjadesse päriselt sisse vaadata, et saada selgust ja lükata võib-olla need kahtlused ümber. Ja see on täna see probleem. Me ei tea isegi seda tegelikult, missugusel määral need kaks musta kasti on omavahel seotud. Me ei näe, kuidas sünnivad otsused nendes mustades kastides. Me ei näe, kuidas need mustad kastid suhtlevad omavahel ja kuidas nad üksteist mõjutavad, kust tulevad sisendid ühest kastist teise. Me teame seda, et seadus on pannud neile sellise korralduse, mis on siis Euroopaga iseenesest kooskõlas, et kapo alustab uurimistoiminguid, alustab uurimisi, kuid seaduse järgi põhimõtteliselt prokuratuur ju juhib kõiki menetlusi, mida kapo läbi viib. See tähendab, ükskõik mida kapo alustab, ta kohe kannab ette prokuratuurile. Ja see omakorda lisaks sellele, et see on teatud töökorralduslik lahendus, ta samas hajutab tegelikult ka vastutuse nii-öelda meetodite eest. Paberite järgi peaks prokuratuur siin teostama järelevalvet selle üle, kuidas kapo mingeid uurimistoiminguid läbi viib, kas nad on seaduslikud, nii edasi. Aga tegelikult, kui otsused või sisendid tulevad prokuratuurist, et alustage selline uurimine, minge näiteks, ma ei tea, võtame mingi suvalise nime, ütleme Parvel Valgesild, näiteks mõni Eesti kodanik, minge võtke ära tema andmekandjad, võtame, proovime sealt need andmed kätte saada ja vaatame, mis seal saab. Et kui prokuratuur annaks teoorias näiteks kapole sellise käsu, siis lõpuks, kuidas me teeme kindlaks, kes siin tegelikult siis, kuidas seadust rikkus. Et sellisel juhul oleks ju kurioosne olukord, kus prokuratuur, kes andis uurimistoiminguks justkui kas rohelise tule või isegi sisendi, tegelikult on ju olukorras, kes ise peaks nagu kontrollima kapo sellise tegevuse seaduslikkust, peaks järelevalvet teostama. Praeguses olukorras on see, et inimene, kes on või inimeste kogum, kes on siis antud juhul on ilmselgelt toimunud väga ränk eksimus, mis tahes seaduste vastu, et need inimesed tegelikult ei tohiks sellistes ametites ammu enam töötada, kes on. Ja ka tagantjärele tõenäoliselt peaks olema alganud uurimised nende inimeste vastu, kes selliseid asju tegid. Aga et meil ongi olukord, et see Riigikogu järelevalvekomisjon selle peale ju naerdakse, et sellele ei pea mitte midagi vastama. Tal puuduvad igasugused hoovad ja olukord ongi, et inimene, need samad inimesed, kes seda ise tegid, põhimõtteliselt on ise enda kontrollid. Ja okei, kui keegi minister hakkab midagi uurima, siis sa tõenäoliselt mäletad, mis juhtub, eks, et siis see minister ei ole tõenäoliselt enam kauem minister, sest kui mingitel organisatsioonidel on piisavalt infot, siis leiab iga inimese kohta mingisuguse, ma ei tea, käis kas või raksus teismelisena tädi Maali juures või kuskilt annab ikka.
välja võtta. Kes ei tea, mis juhtub ministritega, neile võib soovitada alati, et helistage Kalle Laanetile ja küsige, mis selliste ministritega juhtub. Kalle Laanet kindlasti oskab vastata. Aga tänane, kui siin teha mingisuguseid nagu justkui kokkuvõtteid, et kus seda probleemi siis tuvastada või otsida, siis üks asi ongi see tegelikult, et seesama näiteks kapo enda lehel olev jutt järelevalve kohta, kuidas nad on väga hoolikalt järelevalvatud ja asi on väga hea, mis aitavad ka kapot sellise, ma ütleks, see on naeruväärne. Ja see on nagu naeruväärne. Täiesti see järelevalve. Et kui nagu vaadata, milles järelevalve seisneb, siis seal on terve rida selliseid järelevalve kirjeldusi, mis tegelikult oma olemuselt on formalistlikud. Ja isegi kohtule öeldakse, et kes teie olete, et kuidas te diskrediteerite organeid. Kohtul on väga väike võimalus tegelikult, nad teevad järelevalvet väga väikese osa üle kapo töös. Otsusesse panna, ütleme, kohtunik saab kirjutada. Ja kui ta julgeb seda vähest osa kasutada, eks ole, siis prokurör juba tuleb ja ütleb, et kuidas ta üldse julges midagi sellist teha. Aga et lähmegi nüüd Arnold Sinisalu intervjuu juurde aastast 2023, mille ta andis veel oletada on, et kas viimastel päevadel veel ametis olles või siit täpselt ei selgun, et põhimõtteliselt see on veel siis, kui ta oli siiski, kuigi sellise ametidirektor jääb ametisse elu lõpuni oma saladuste ja kõikide muude tõttu, et sealt ei lahkuta tsiviili, et endist luurajat ütleme siis ametniku, aga et see intervjuu on väga märgiline seal leiduvate tsitaatide poolest nii Elmar Vaheri case'is kui siis ka Humala ja Pruunsilla case'is ja ma loeks aasta 2023 juuni, kui see ilmus Vilja Kiisleriga oli see intervjuu ja ma loeks ette ühe tsitaadi, mis puudutas siis politseijuhtide kohtuasja ja teise pärast seda siis Humala ja Pruunsilla ja küsin su kommentaari, et alustan sellest siis, mida Vilja Kiisler küsib ja kuidas Arnold Sinisalu vastab Vilja Kiislerile selles 2023 antud intervjuus. Vilja Kiisler küsib, me peame rääkima Elmar Vaherist. Kas poleks võinud tema kinnipidamisega paar nädalat oodata, et ta oleks saanud oma ilusa ja uhke karjääri lõpetada? Vastab Sinisalu. On väga kahju, et Elmar tegi sääraseid valikuid, nagu ta tegi. Aga talle oli olukorda selgitatud ja meil ei jäänud lõpuks midagi muud üle. Aja valisime prokuratuuri tööjärje järgi. Kui oleksime paar nädalat oodanud, mismoodi oleksime siis otsa vaadanud neile inimestele, kes oleksid Elmari lahkudes kulla ja karraga katnud. See tähendab tõenäoliselt medaleid andnud siis lahkumise puhul ja aukirju ja pärast meilt küsinud, et miks lasksite meil seda teha. Head varianti ei olnudki. 2 halvast tuli valida vähem halb. Ja siis ta veel mainib, et kõike seda protsessi tehti nii viisakalt, kui vähegi võimalik oli ja on olukordi, kus häid valikuid ei olegi ja sellist. Põhimõtteliselt Arnold Sinisalu ikkagi ametis, olles ligikaudu või kohe ära minnes või viimastel päevadel või enne või pärast tööd, ta põhimõtteliselt ütleb, et nad tegid seda enne siis politseijuhi ametist lahkumist selleks, et teda ei saaks auavaldustega erru saata. Ma arvan, et see on igale ka reapolitseinikule või ka kaitseväes töötavale veeblile või kaptenile või kui ta läheb erru, see on tema jaoks või tema ametiaeg lõpeb, see on selline mõnes mõttes elu verstapost ja püha sündmus, mis on inimesel üks elu kõige olulisemaid asju. Ja Arnold Sinisalu ütleb otse välja, et nad spetsiaalselt tegid seda selleks, et teda ei saaks auga, sest veel toob argumendi, et kuidas me siis Eesti rahvale otsa vaataks, kui me oleks lasknud tal auga teenistusest lahkuda. Ja see on väga-väga räige tegelikult selline tagantjärele lugeda, teades, et mina ei hakka ühegi inimese Vaheri või kelle tahes kohta mingid moraalsed hinnangud andma, ma ei tea, kas nad on kuskil varem midagi valesti teinud või mitte, aga selles asjas nad mõisteti 3 astmes õigeks, et kuidas sa kommenteeriks. Ja see on jällegi mustakasti kommentaar selles mõttes, et kahjuks meil on väga raske anda sisulisi kommentaare, kui me tegelikult ei tea, mis nende mustade kastide sees on toimunud. Et on teada seda, et eks ole kapo ja politseiamet on konkureerinud palju aastaid mingis mõttes, kaudselt, otseselt, seal on valitsenud konkurents, mis iseenesest riigi seisukohalt tingimata ei pruugi olla halb. Kuid jällegi, mis on halb, on see, et missugune on mingisuguste toimingute tegemiste seaduslik alus ja see on nüüd see, et seda hinnata, selleks meil peaks olema mingisugune info. Meil peaks näiteks olema infot või kui mitte meil, siis Riigikogu järelevalvekomisjonil peaks olema mingisugune info selles osas, kuidas üldse sünnivad kapos mingisuguste
toimingute, näiteks kriminaalasja alustamise otsused. Kuidas need otsused täpselt tehakse, kes on see inimene, mis on see alus, millele ta tugineb ja kuidas seda saab järelevalvata. No, viimasele võib kohe etteruttavalt öelda, et seda ei saa järelevalvata põhimõtteliselt täna. Mina ei tea, et saaks keegi peale, ütleme, prokuratuuri, kes siis iseenesest siis peaks iseenesest kontrollima, saaks neid otsuseid tagantjärgi kuidagi hinnata. Ja see on see põhiline probleem, kus siin nagu see koer maetud on, et kui me ei saa neid otsuseid kontrollida, siis on järelikult võimalus teha mida tahes ja tekib ka selline kiusatus kohe mingil moel, ütleme, minna lihtsama vastupanu teed. Aga et ma nüüd loen järgmise tsitaadi, mis esimene oli siis Elmar Vaheri kohta, nüüd on Parvel Pruunsilla kohta samast intervjuust, kus samamoodi põhimõtteliselt kapo direktor mõistab ette süüdi inimese ära ja võrdleb teda sellised kaudsed võrdlused naise tapja ja vägistajaga, et ma kohe loen ette. Vilja Kiisler küsib, Keres rääkis, et läbi otsiti ka Pruunsilla laste magamistoad ja läbi otsitav tohtis advokaadiga rääkida ainult nii, et telefon oli valju hääldi peal. Kas see on tavaline? Vastab Sinisalu. Läbiotsimise korral otsitakse alati läbi kõik ruumid. Maja omanik võib seda, mida soovib, varjata, peita laste tubadesse. Oleme leidnud 10 kilosid lõhkeainet lapse voodi alt. Mis puutub telefoni, siis telefon oli asitõend, naise telefonilt sai Pruunsilt kõik kõned tehtud. Kujutlegem, et politsei peab kinni kellegi, kes vägistas ja tappis naise. Ja siis käib kohtus põhiline arutelu selle üle, miks tal kinnipidamisel käerauad nii tugevasti kinni pandi. See, mis ta tegi, ei oleks äkki nagu enam tähtis. Aeg-ajalt tundub mulle, et kahtlustavatest kippuvad saama inglid. Ühtäkki on nad vaesed kannatajad, kellele kuri riigiapparat liiga teeb. Kõik need kiljatused, et meil on politseiriik, 3 punkti. No vabandust, Pruunsilda ja Humalat ei võetud isegi 24 ega 48 tunniks vahi alla, sest selleks ei olnud vajadust. Põhimõtteliselt siin on, ta ütleb siis, et nad käituvad, need siis oleks nagu mingid süütud kannatajad ja süütud inglid, aga nüüd ka, kui Vaher oli vaja maha võtta, et teda ei saaks auga ametist lahti lasta, kes on lõplikult 3 aastas õigeks mõistetud, talle peaks riik vabandama ja kompensatsiooni ja andma ja mingi ordeni, et tema selline elu üks oluline päev ära rikuti. Nüüd tekib küsimus, et Pruunsilla asjas võrreldakse olukorda oma naise pussitaja või tapja ja vägistajaga ja mingid lõhkeained lapse voodi all ja siis see on ju ühe inimese protsessi kohta käiv võrdlus ja siis mängivad süütuid ingleid. Et kuidas on üldse võimalik, et nii kõrgel kohal inimene midagi sellist teeb, selliseid sõnu ütleb, teades, et need 2 aastat on ka siin õigeks mõistva otsuse teinud, et need inimesed ju ongi siis nagu need süütud inglid. Ja nüüd tekibki, et kuidas on võimalik, et Eestis on ametis olnud inimene, kes midagi sellist rääkis. Ametis olevana ja ka järgnevana sa ei tee selliseid avaldusi. Kapo direktor peab olema võimeline mõtlema tuleviku peale ja lihtsalt vaikima uurimistest, sellistest asjadest ei räägita avalikult. Lihtsalt siin oleks olnud korrektne öelda, et ma ei soovi hetkel kommenteerida, sest uurimine käib, eks. Et see Pruunsilla kohta käib ja Humala asja kohta see oli eriti jõhker, et kuidas sa kommenteeriks? Jaa, see, mida ta ütles, eks ole, kui me seda eesti keelde tõlgime, siis ta põhimõtteliselt andis mõista, et millegipärast viimasel ajal on tekkinud tendents, kus kehtib ajakirjandus eeldab süütuse presumptsiooni ja millegipärast on hakatud seda ajakirjanduse poolt rakendama, kui tegelikult tuleks neid käsitleda kui potentsiaalseid pussitajaid ja nii edasi mõrvareid. Et süütuse presumptsioon justkui ei peaks tema arvates sugugi mitte kehtima vähemalt hoiakute baasil kapos. Võib-olla ta ei peaks, ma ei tea, minu meelest ta peaks, aga kui sa küsid, et kuidas on võimalik, siis paraku see, mis annab selleks täna aluse sellise hoiaku kujunemiseks, on meil kirjas siis julgeolekuasutuste seaduses. Ma arvan, et peamiselt paragrahvis, ma ütleks 26 ja 36, ja paragrahv 26 sätestab kõigepealt, missugused õigused on siis kapole ja üldse nagu jõuasutustele antud läbiotsimiste teostamisel, kuidas neid läbiotsimisi ja jälitustegevusi ja nii edasi saab, missuguseid uurimistoiminguid saab teostada ja paragrahv 36 omakorda sätestab siis Riigikogu julgeolekuasutuste järelevalve komisjonile antavad õigused ja need 2 õigust selles mõttes need on huvitav omavahel võrrelda, et julgeolekuasutustele
uurimistoiminguteks antavad tegevused on väga rikkalikult kirjeldatud, väga mahlased, seal on võimalus igasuguseid asju teha. Riigikogu järelevalvekomisjonile antud õigused sisuliselt vist piirduvad kas 2 või 3 sellise õigusega, millest üks on õigus kutsuda välja isikuid ja on õigus nõuda välja dokumente. Aga et need 2 instrumenti peaksid siis andma sellele järelevalvekomisjonile võimaluse tegelikult saada nagu põhjalik ülevaade sellest, kuidas seda uurimistööd üldse seal kapos toimetatakse, et kuidas sünnivad otsused, hinnata seda, kas need otsused olid siis seaduslikud, kuidas toimivad rutiinid, protsessid, missugused on hoiakud, kõik. Selge on, et see ei ole võimalik tegelikult, et need kätte antud instrumendid ei anna selleks tegelikult piisavalt võimalusi seda järelevalvet teostada. Siis see ja kuidas oskadki sa saate lõpetuseks mingi konkreetse soovituse anda, mida kohe loodame nüüd, et tuleb ka uus valitsus ja kes alustab kindlasti mingit kiirelt mingi üldriikliku komisjoni või Riigikogu erikomisjoni moodustamist, et uurida, kust need alguse said ja kes on süüdi selliste asjade lavastamises või siis ka käki kokku keeramises. Aga mis oleks sinu inimesena, kes siis oma kolumnide jaoks on asjasse süüvinud, ütle paar lühisoovitust, et mida esimesena teha, kas või siis uuele valitsusele, sest vana ei tundu väga nagu vaeva nägevad sellega. Tänase seisuga on selge, et kõik need eelnõud, mida luuakse, et näiteks seda komisjonile anda mingeid lisainstrumente või see ei toimi. See ei toimi, hääled on koalitsioonil koos, seega matke lootus maha, see on esimene soovitus. Sest opositsiooniline süüdistatav on, eks, et seda on väga, väga raske, et see kuidagi mingi muu lahendus peab olema, et anda kas või see vande all tunnistuse andmise kohustus kas või selle komisjoni ees, et kui valetad, see oleks kuritegu, aga tõenäoliselt mingi juristide seltskond peab siin pead kokku panema ja leidma lahenduse. Siin on paar võimalust, et üks loogiline võimalus on jätkata praegu sellise instantsiga, kellel on ka pandud seadusega õigus siis ja järelevalve kohustus kapoljas on õiguskantsler. Ja õiguskantsler kindlasti, aga tal ei ole ka hambaid, ütleme, piisavalt selleks. Ja, aga kõigepealt tuleks ilmselt need hambad, mis tal olemas on, kõigepealt tuleks üles otsida, ära kasutada. Täna ei ole näha tegelikult, et õiguskantsler oleks väga nagu aktiivselt seda järelevalvet teostanud. Ma arvan, et algus võiks olla see ja ma tean, et Riigikogus vist on ka mingisugune pöördumine tegelikult õiguskantslerile ettevalmistamisel ja ma usun ka seda tegelikult, et nüüd Riigikogust olenemata sellest, kas jutt on siis praegu opositsioonist, ikkagi hakkab tulema senisest rohkem sellist jõulisemat tegevust katsega ikkagi luua seaduseelnõusid, mis kõige, ütleme siis vundament on siin see, et tuleb tegelikult hinnata seda, kas täna olemasolevad õigusaktid, mis annavad siis mis nagu loovad aluse siis julgeolekuametite järelevalve teostamiseks ja kas need õigusaktid on piisavad või tuleks neid täiendada ja kas omakorda nende õigusaktide raames antakse piisavalt instrumente, et seda järelevalvet teostada. See on tegelikult selle asja juures täna võti ja isegi kui need täna ei peaks kohe läbi minema, siis tuleb hakata vähemalt survestama nii avalikkuse kui loodetavasti ka ajakirjandus, mis on minu arust mitte täielikult väga hea selline hukkamõistev positsioon oli kas või Kuku raadio keskpäevatunnis. Priit Hõbemägi ütles, et Sinisalu keeras ikka suure jama kokku, aga et muus ajakirjanduses ikkagi valdavalt on vaikus. Ma eeldaks, et oleks uurivad toimetused ja kõik ainult kirjutaks, uuriks, puuriks, iga päev ilmuks lood, aga mul on tunne, et see hirmu õhkkond paneb ka ajakirjanikud, kes ka kiruvad oma ette, aga keegi ei julge nagu kirjutada, pärast on ka mingi paber sinu kohta kuskil. See on kolmas teema, et lisaks siis seadusaktide hindamisele, mis on oluline, mida tuleks ajakirjanduse rolli on vaja kindlasti suurendada. Peaks tegelikult ajakirjandus tegema ka oma tööd ja püüdma seda asja uurida. Meil Eestis ei ole pühaseid lehmi, kellest ei kirjutada, keda ei saa kritiseerida. Ainus, keda ei, ma ei tea, meie peajumal Taara ei ole ka nii puutumatu, et teda ja kes ongi Jeesust, ei ole viisakas jõulude ajal nagu kritiseerida, aga et ajakirjanduse ülesanne on analüüsida ja kritiseerida ja see vaikus, mis praegu on, mind hämmastab. Aga tänan sind, härra Andri Kiige, oma mõtteid jagamast ja saatesse tulemast. Aitäh. Ja mina tänan ka vaatajat ja kuulajat meie saadet kuulamast või vaatamast. Järgmisel nädalal oleme eetris juba uutel teemadel ja uue inimesega. Aitäh ja kohtumiseni!